Order caring bar only at clairiere.in. Gari khe? Kailom na kailom. Na kailom, na kailom. BJP tong tole CPM tong to hongwi rang Tipra Motha tong na kailom. Na kailom, na kailom. BJP tong tole CPM tong to hongwi rang Motha tong na kailom. Na kailom, na kailom. Bubagra ki. Joi. Bubagra ki. Joi. Bubagra ki. Joi. YTF ki. Joi. YTF ki. Joi. YTF ki. Joi. Sotogongrai, Uttor Bormurani kaisa parao sok phaijak. Oro jagao chwng ward wise chwng kaisa program khaimani, chikon chikon program. O jagao tini BJP yakawi five family, 16 voter borok tini Tipra Motha o joining khai phaikha. Borokno belai belai khe hambai yapharo chini party ni wngwi, chini chobano teibo kwrak khairwnani bagwi borok phaimani bagwi byaktigoto ani wngwi tei party ni wngwi borokno lam sogo, kha kaham yapharo. Phainai salo teibo borokni kamini Maharajani loge o Tipra Motha party o phaiwi chini chobano teibo rak rwnai ang asa khlai. Lukurok tamo kok kwchangma muchung sir ko BJP phano Tipra Motha khai tongko BJP rok je khai tongnai aborokno samung khaina bagwi tamo kok kwchangma muchung. Thansa mari o. Tabuk phano o chongmari o simi ya, tabuk phano jara BJP khai tongnai rokno borokno ang koboknani muchugo phaidi. Chwng chini future ni bagwi, chini thinang ni bagwi chwng Maharaja je saktharwi choba khai tongmani no chwng teibo kwrak khaini nangnai. Tani khe kuno party, kuno dol ni neta saya chini future no swnamnai hwnwi, ekmatro chini bubagra simi sawi kami kami amchai amchai thangwi chini Tiprasa ni future no bahai khe swnamnai chini bubagra simi si sawi. Tei bad baki rok BJP phang thung, CPM phang thung, kuno dino borok bwkha tong phano chini Tiprasa neta rok, BJP khainai rok chini Tiprasa dophano phiyoknai hwnwi kuno dino borok samaya. Hani bagwi jara BJP khainai, CPM khainai, Congress khainai, jara onno party, Tipra Motha party khaiya tongnai rokno ang kobogo phaidi, chwng chini bobisot swnalaini bagwi chini bubagrani dolo phaiwi o chobano rak rok phaibaidi. Hambai.